si? Chinmi nih zeidah kan herh? Kawlrampi huap in zei bantuk dirhmun dah kan can? Kan Hakha pi a rawk kho dih maw? Timi pawl a herh si le Kawlrampi huap zong in kan ceih hna lai. Tuzan i ceih ding hi thil biapi taktak a si caah Laimi minung thongkul thong 30 kan thih kan nunnak kan har kan fawinak kong a si caah a fawinak kan chim ahcun a hnu bik thil zong a cang khomi thil an si caah na hmuh ning zong comment a rak ṭial law hmaisi bik ah hi kong he pehtlai in ka sei un sa ko. A biapi ko tin ruah ahcun comment rak tuah cun share rak tuah law thazaang peknak kha lam kip in rak cawlcang ve. Hi ka bia chung ka luh hlan ah dothlennak a si caah kan zumh ning kan hmuh ning aa kalh kho. Cucu lungthiang tein al khawh a si. Sihmanhsehlaw a biapimi cu zeidah si ti cun tu lio i kan dirhmun ah zeidah biapi deuh timi kha si lai. Pakhatnak ah Rungtlang kan kah lai tiah Hakha CDF supporter pawl nih an ti fan te pawl an kawl ca Rungtlang kah le kah lo kong he Hakha mipi in buai tuk. Cun naitan ah mu ka bia ka thawk colh ko lai minung pahra nan tlin caah naitan ah Henry timi pa zong media pakhat nih an auh i amah he keimah he hmaiton in bia kan chim tikah Rungtlang cu kah ding i si cang mi fim mi thiam zeizong vialte kan auh hna ruah tawk kan tuah ceih tawk kan ceih chim tawk kan chim i kan tuak kan tan dih cang hnu ah kah ding i si cang i kah ding lawlawng a tang cang. Debate tuah caan zong si lo, zei caan hmanh a si ti lo. Bia kan khiah cangmi cu kan tuah lai timi kha nan theih. Cun kha hlan ah Rungtlang kan kah lai, Rungtlang kahnak kong he pehtlai in fan te pawl an kawl tikah aw hihi tiah zapi nih kan ruah asinain tampi keimah pumpak zong in direct ka chim duh lo. A ruang cu phaisa thawh le zapi an thinlung a zor sual lai kan ti caah. Sihmanhsehlaw tu cu naite ah anmah Rungtlang supporter a simi pakhat zong tel in kan kah bak cang lai. Amen. Hi kong he pehtlai in biachiah chah cia dihmi tukum chung hrimhrim ah chah cia dihmi a si in ti caah tuzan ah chim lo a ngah lo. Hi hi kong ah cakuat zong tampi ka dong. Pakhatnak ah ka video nan zoh ko si cun rak i lang u. Sa zong rak tuah, lai zong rak tuah law a biapi mi thil si. I kan zumh ning, kan hmuh ning aa kalh kho, lungthiang tein aa kalh kho i na pom ning na pom khawh. Sihmanhsehlaw tuzan ah tungtachet kan tuah dingmi a biapi mi cu zeidah si ti cun Rungtlang kah kong si. Hihi Rungtlang hi kah caan a si maw si lo timi kan zoh hna lai. Zeitik men ah Rungtlang kan kap lai lo timi pakhatnak ah kan chim lo. Sihmanhsehlaw Rungtlang hi kah caan a si lo. Kah ka chim cang lai maw? Atu lio i Min Aung Hlaing Kawl ralhrang strategy thar hi Kawl ralhrang nih a kalpimi hi zeidah si ti cun Khua le myo pawl kha a la khomi nih la hna seh, zoh i hngah si. Sihmanhsehlaw cucu an lak dih hnu ah duhsah tein mipi le khuami nih tuar i celh lo i sivang dih le harsa dih le i ngaichih dih le rim dihlak le ngong dihlak in tuah dingah a thlah lio si. Khakha pakhatnak ah a fiang bakmi atu ah Rungtlang supporter pawl nih ṭha tein in chim minung zeizat dah an um lak fawi tuk timi kong vialte in chim dih an thei dih. Rungtlang kong ko ko ahcun Hakha CDF Rungtlang CDF supporter nih cun Rungtlang ko fangfang ahcun an theih deuh lai. Fawite zong nan lak lai na tein atu i Kawl ralhrang strategy hi Kawl ralhrang an timhtuah ning hi a duhmi paoh nih khua le ram lak si. Sihmanhsehlaw cu dih hnu ah a duh paoh in den ṭhan ve si. Cucaah cun Hakha CDF nih Rungtlang an lak tikah Hakha i a ummi minung thong 20 thong 30 zeitiang dah ṭawan kan lak khawh hna lai timi kha kan zoh hna lai. Cun bia tampi um. Tuhin chim ding tampi ka ngei. Minung thong 30 ca Hakha minung thong 20 le mipem thong hra thong 30 ca zeitiang dah ṭawan laknak an neih. 1.7 million nih Rungtlang tuknak ah dih lai an ti i a rawkralmi chia rih u. Cun kan ruah rih dingmi cu Minung pakhat nih har le fen a nunnak vialte pek in kum khat chung inn pakhat a sakmi khi suimilam tlem a rawk kho. Hakha vialte rawh khi cheu. Hakha minung khi vialte zamnak um ti lo. Mizoram ah le tlamtling lo ka nolh ṭhan rih lai. Cu dih hnu ka bia chung ka lut lai. Rangkun ah a zam kho dingmi mi tlawmte an si. Atu ah tar le ngakchia le santlai lo an si. Falam tampi zong ral an zam. Kha vialte minung nunhimnak Hakha CDF nih ṭau an lak kho lai ma? Rungtlang cu fawi tein nan lak lai a ṭha tuk. Rungtlang lak dih in Min Aung Hlaing nih Hakha zeidah tuah lai timi nan chim kho ma? Ṭawan zeitiang dah nan lak khawh lai timi kha pakhatnak ah. Cucaah cun Hakha vialte mipi aiawh in zeitik hmanh ah Rungtlang kah caan a si rih lo, kan duh rih lo. Keimah Laikhal lei zong in ka duh lo tiah ka chim. Hi kong he pehtlai in kan ruahnak aa kalh kho, a poi rih lo. Rungtlang hi kan lak ti le kan kah ti le a caan si rih lo. Atu ah ka nolh rih lai vikhat in Thlantlang khualipi khi zeitik ah dah an kiar ṭhan te lai? Thlantlang kha a ning in a si kho te lai, a si kho bak ti lo. Thlantlang i khualipi khi tluk a ṭhangchomi minung vialte khi Thlantlang an kiar dih te lai ma? Nan mitthlam ah suang u, cuanter u. Tidim, Hakha, Thlantlang, Paletwa, Mindat lei ah CB pawl nih AA ni sawm i ralhrang an dawi nain atu tiang ral mipi in kiar rih lo i AA hremnak tang ah an um. Atu hrawng zong ah thawngpang tampi nan theih. Khakha va um rih seh. Cucaah cun keimah pumpak in siseh, ka Laikhal media in siseh, Laimi Hakha vialte aiawh in siseh, Rungtlang kah caan si lo timi kha supporter sinah pakhatnak ah chim ka duh. Cun kan bia fak seh, biachung luh hlan ah. Rungtlang hrawng i supporter, Rungtlang CDF supporter a tam deuh cu nan fim, nan thiam, nan i peknak le nan theihhngalhnak kan upat kan bochan hna. Kan in ṭihzah hna. Asinatein Hakha CDF, Rungtlang CDF supporter a tam deuh ramdang ummi cu Kawlram kong ko ko ahcun a chimh bak in kan chimh khawh hna. Nan duhmi tuanbia chim u. Kuku Island i radar station kong ma theih nan duh? Memiu pawng i Min Aung Hlaing nih Hlaingku a phohmi Myo Korea Pingya sim pawl le Hlaingku an phohmi nuclear bomb an sernak PP216 US dollar 33.5 billion bomb proof ceiling in an sakmi kong ma theih na duh? Pakasa 25 Kawlram chungah Kakuai PC sehzung 25 kong ma theih na duh? Kawlram chung i Dahkasa sakhan paruk le transit na palei li le zei kong dah theih na duh? Khoi ka dan um chimh na duh ma? Kawlram kong ko ko ahcun Hakha CDF supporter cheukhat a chimh bang kan chimh khawh hna. Mah te hi i fa sak u ti ka duh. Rungtlang kong ko ko cu nan thei lai nain Hakha lak ding men mang ah a lang hlat in ramdang kan um cang ti nan ti sual ahcun khuai ngal vor lo, khuai ngal vor lap kan lo lai. Pakhatnak ah i ralring bak hna usih. Falam nan hmuh. Zeitik hmanh ah Falam mipi zakhat zakhat an ker te lai lo. A taktak ti cun kan unau Falam cheukhat CB leitang pawl nih cun Hakha khi rawk ve selaw zam dih hna selaw a hnu ahcun khualipi zong hi vaivuan de dih te selaw ti chuh dok an kan timh cu. Zei Hakha CDF Rungtlang CDF supporter hei si Rungtlang ko kong ko ko ahcun nan theih deuh lai sinan Kawlrampi huap in nan ti ahcun a chimh bak in kan chimh khawh hna lai. A tam deuh cu hmaan tein kan bia fak seh. Cucaah cun zeidah kan duh? Mipi nih an duh bak lo. Rungtlang lak an duh lo. Hakha rawh um rih seh. Kale Kankaw lam a pit lai i thlakhat chung ration um lo Mizoram ah khuachak Chinmi ca tlamtling ti lo, Thantlang peng kan i tlum ti lo, Hakha peng vialte. Nanmah nan ka bak in Rungtlang kan tuk lai, kan lak lai nin ti e, phaisa kawlnak si um rih ko seh ti kan zoh. Atu cu A kai tuk cang. Ṭihnung taktak cang. Khuanu khuapa nih an duh lo. Keimah pumpak zong ka duh lo, zapi duhnak si lo. Sihmanhsehlaw Rungtlang hi Hakha CDF nih an tuk hrimhrim lai, an lak hrimhrim lai, sihmanhsehlaw a caan a si rih lo. Atu ah Bamaw thawngpang nan theih, Kawlrampi level in chim nan duh ahcun kan chim khawh. Hakha hi atu lawng ah tuanbia um lo, a hlan ah tuanbia vi khat rak um cang. Hakha lak kong he pehtlai. Cucaah cun zumtu zong kan si, Khrihfa zong kan si, Bawipa Pathian zong aa bochanmi kan si caah kanmah Chinmi nakin wajin taktakmi Kawlram tlangcungmi phu ruk hmanh nih a domh in domh, bawi in bawi, a hngah in hngah lio ah kannih nih zei ruang dah Rungtlang nam kan i timh? Fawi tein na lak lai, Rungtlang kha sinatein makhikhi pin lei i Min Aung Hlaing a ralkap pawl Cucaah cun Kawl ralhrang kong theih na duh cun kan chimh khawh a tam deuh cu hna. Hmaan tein tuzaan cu ka thinhung. Zei ruangah ti cun hi thawng hi a lin tuk i bia kan chiah cang, kan thlak cang, kan bei cangmi hi kan i let kho lo ti phun in pasal kan biachim le ka tlah tein phun ti cun kan i hrawkhralh dih lai. Nusal pasal taktak nih cun a biakam a let ngam. Thil ṭha deuh chuahnak ding ahcun a biakam a let ngam ding si. Man man ah a herh lo, man man ah an ral kan doh lo. Atu ah Hakha CDF kan ralkap pawl an thiamnak, an i zuamnak, an i pumpeknak, an hngalhnak, kan upat tuknak, kan ṭihzah tuknak, kan bochan tuknak. Sihmanhsehlaw nanmah ramdang supporter tuk men nih maw forh in khuaingal vor lamhter hna lai u ci. Kan i khawnden dih cang hnu ah a ningcang tein thil a kal kho ti lo. Inn le lo cu rawk lai, khua le ram cu chawva in kan ser ṭhan lai, nan ti sawk lai. Sihmanhsehlaw Hakha mipi thong sawm thumnak tam deuh khi Hakha an ning in kiar ti lai lo. Falam khi zoh rih zei can dah rau lai, Thlantlang kum li rau cang. Vui tam tuk ka chim cang. Zo lo kan vah men a tang thual lo kan vat lo. Tu hli la khau la zun la hlingbur la burburuk kan sam dih hnu ah lo kang zong a that tar i kan hriamhrei zong don khan tum lo in Tidim Hakha Thantlang kar zong an la lo. Ral ral kong kha cu vum rih seh. Kha kong he pehtlai in supporter pawl le CDF pawl nih khan nan hmuh tuk nan theih tuk la fawi tuk in nan lak lai. Kan theih tuk kan in zumh tuk hna. A caan si lo. Min Aung Hlaing nih siau rawl a terh lio si. Mi hi strategy hi fian hau. Lasu kong kha cu um rih seh. Chia rih u, la rih u, Min Aung Hlaing nih a bawhmi cu Thantlang le Matupi, Mindat, Kanpalet, Falam he aa khat lo. Hakha cu Hakha si ruang si lo, Pine miu ro si, Pine suk a ṭih tukmi si. Rungtlang kha aan lakter hna lai mah dih hnu in zeidah ra lai? Chinmi vialte mipi vialte nih celh lo ding, in khawh lo ding, sivang dihlak, mangbang dihlak, hrum dihlak, ai dihlak tuah ding kha aa timhmi si. Ya, loka nat men a ser kho ve mi, loka ner rocket men a ser ve mi, Thong nih kum 11 hrawng i Kuku Island i Tuluk radar station kong kha kan chimh hna lai nan duh ahcun. Kawl ralhrang nih Chinram Hakha hrawhnak let nih tam tuk ngei rih. Kuku cu ni fry kai khi cum rih seh. Dungci pathum khi a hau lo Laitlang caah. Cucaah cun Hakha CDF supporter cheukhat cu biatak te si. Vei kan lungfak lai. Pumpak hnawhsuan nan ti lai. Pumpak hnawhsuan ka duh lo. Nanmah ka hrimhrim in Rungtlang kan lak lai te sutun mi zong kan in theih hna. A ṭha lai lo. Hakha mipi nih an duh bak lo. Cun kha bantuk thil nan tuah cun Nanmah ralkap i va lak i va lak khawh khan a dih lo. Mipi sinah a herh ahcun vote lak i a thei hngalmi upa tampi nan sawm hna ding si. Naite zan ah ṭha tein keimah line pakhat ah kan ṭhu i an chim cang. kan ceih dih cangmi mifim mithiam let awk a ṭha ti lo. Mana he um ciomi pasal kan chim i kan let ahcun mipi nih an kan zum ti lai lo timi kha tuzan zongah Rungtlang Rungtlang au thawng ah ka kong kha tlawmpal an ceih. Cun Facebook pakhat zong nih Laikhal chimmi doh bak in a chim. Chim ko hna seh. Kei cu respect kan pek nih kan upat dih hna kan ṭih dih hna. Sihmanhsehlaw khuakhannak a dik lomi cu rep caan a si. Hakha CDF nih an mitthlam a cuangmi cu Rungtlang khi lak i Rungtlang ah Hakha CDF thantar thlai i kan tei ve ti kha an duh tuk, an thi a lin tuk, an tei tuk, a hiar tuk kan theih tuk. Mino ca a har bikmi cu hngah kha a si. Sihmanhsehlaw hngak ko, Hakha CDF pawl zong kan nau le kan fa le kan u le kan nawl bak hna. Keimah pumpak in Hakha mipi aiawh in kan nawl hna. Atu ah anmah pumpak min chim zong in nawlnak ca ka sin rak kan chimpiak te ca ṭial a ka kuami zong tampi. Cucaah cun ka chimmi hi Bawipa zong nih a ka fialmi si ve ko lai. Chinmi vialte, Hakholh a theimi vialte, Chinram huap in Hakha Thantlang kan daw pak ko nen ti cun ka Facebook hi saruh rak hmu dih hna seh. Hakha CDF supporter vialte nih rak ngai dih hna seh. Cun an i cenet lo ahcun Kawlram kong ko ko bak ah kan i suai nuai lai. A chimh bak in ka chimh hna lai a tam deuh cu. Rungtlang kong rak ka chim ve hna seh. Zeidah ka chim duh? Rungtlang lak hin in i foih tuk la kan zumh tuk ko. Zakhat a zakhat in a caan si lo. Nan lak te hrimhrim fawn lai. A cheu nih ni thawh i ya a si cun meithal kah tlaih hau ti lo. Meithal tlaih hi rungtlang kahnak meithal kan i tlaih cun cucu kan i palh bak. Kan dothlennak hi rungtlang lak tiang lawng si cun kan i palh bak. Rungtlang kan lak ruangah Chinram a him lo. Biadang khi nolh awk a tampi lo. Rungtlang lak caan si lo kan lak hrimhrim lai. Atu ah kha Tianzan zongah Zahan zongah ka langhter cang kha. Falam lei cheukhat kan unau Falam Hakha Thantlang cungah huatnak a ngeimi pawl nih nan lak lo cun kanmah Falam nih kan lak lai CB ca a him lo caah an timi te hna fa sek in maw khua khang sual lai u ci. U le nau hna keimah pumpak zong kaan nawl bak hna. A herh nan ti cun khukbil bak in kan in biak hna lai kan in nawl hna lai. A caan si lo. Ni le nin lo kha nan himio lai lo kan theih. Minung nunnak zeitluk in dah sunlawi nan theih. Inn le lo rawk ko seh okay poi rih lo. Hakha mipi thongkul thong 30 tarnu tarpa Rengkun ah khuasa kho lo dingmi zeitiang dah ṭavuan nan lak khawh hna lai? Rungtlang kahnak dingah ya 1.7 million nan ti ma khat tiang budget nan suai dih ko bu ah. Khakha nih khan Hakha minung thong 30 ṭavuan la kho lai ma? Cucaah cun chimchap ka duhmi cu atu i Min Aung Hlaing nih aa tinhmi cu Hakha khi an thlahpiak hna lai. Siorawl a terh lai. Nan lak dih bakin Chin mipi nih kan tuar lai. Falam ah a rawh tuk ruangah le an ralkap tampi in tuar ruang Falam mipi a ngaihchia a vuivaimi tampi an um. Ca zong an in ka kuat. Kha kong he pehtlai in. Tidim hmenh kan la rih lo, a tang hmenh kan thual rih lo. Cucaah cun zaangfah kan nawl hna. Cun atu bantuk in tuk lo lak lo in a kuat um tuk. Kawlram chung i Nainganyi party a ngan bikmi tettan a sau bikmi Pakapa CPB Communist Party of Burma timi Mao Zedong Wada in a kalmi Communist Party a ṭhawng bikmi Kawlram independent a ngah bakin Alan Ni le Alan Phiu U Nu le Pakapa Phasa Bala pahnih an kuai. Cu hna nih cun Sianram i Kukan te Wah te an uk an control hna lio ah atu i Kukan te Wah te nih meithal zun khat hmanh puah lo Kupai au cheu khun ya Kupai au cheu khun an hmuh. Kha bantuk kha atu lio a caan si. Kan chimh lawlaw hna lai. Tlangcungmi vialte nih an bawhmi cu mak kha bak kha si. Cucu ma kannih nih Falam nih in kin ti ruangah a kan daw lotu Falam cheukhat nih cun rawk seh tiin duh. Rawk ve hna seh, i nawn nok dih hna seh law Hakha khualipi zong khi i cuh dih te si tiin duh. Sihmanhsehlaw ti ti kan ti tikah Falam cheukhat a kan dawmi an tampi ko lai. Hakha zong ralzaam tampi an um nain CB ṭangṭi pho pho pho. Cun zoh u, CB nih AA ni ruah i ṭawngpai ah an zun le an ek vialte hmanh kan thianh kho rih lo. Mah i Rungtlang kan lak ahcun ZRA hmanh kan thianh rih lo. Chinmi loh hnih le loh thum ah atu ah India ram ah Mizoram ah le kan zaam kho ti lo. Minung thong 30 zeitindah fawi te lak in ṭau kan lak kho lai ti man nan ruah. CDF supporter tam deuh cu hmaan tein challenge kan duh hna. Upat lo si lo hi bantuk thil nan ruah taktak i kan tuah lai pasal kan bia kam le kan tla ṭem bia let phung si ti lo nan ti ahcun remh caan a si tu hi. Atu caan cu zei dah si rungtlang laknak dingah phaisa khon caan kan hriamhrei tat caan a tangthual caan a si. Tangka zong kan thawh hau ti lo kan thawh ti lo timi pawl kha khua fak deuh in ruat u. Chinpi Chinland Chinram na dawt taktak ahcun pakhat min kha kha aa pehtlai lo. Atu i na thawh cangmi phaisa hi Chinram luatnak caah CDF pawl nih an eidin le an hnipuan le an kuanzen ah kal pengmi si. Zeitik hmanh ah pokpalawng a si lo. Cucaah cun atu cu fur a si cang lai ca hngerhte bantukin riahcaw vailam zalh i hriamhrei tat caan a si. Rawl khon caan a si. Thazaang lak caan a si. Atu doh caan a si lo. Fur si lai a kan kap kho lai lo ti phun te na a zungzal cu ruah cu sur lo sur peng cun ma um lai khua cu han te lai lo ma kan ruahnak hrimhrim dungci nih cun a duhnak paoh kheng lo. Dungci pakhat nih khin Hakha khi a pumpuluk in a kang kho ti khi kan ruat chih hnga lo ma. A si khawh lo nak in an chim ahcun a lam um ve peng lai Hakha CDF le supporter pawl zong nih mu. Zeicah ti cun keimah hmaitonh bakin bia kan chim ruangah tu fak deuh thluahmah ka kai thluahmah lai ka chim thluahmah lai. Mah hlan ah biatak tein chim ka duh lonak a ruang Rungtlang laknak ding ah budget an suai tlang an au tikah phaisa thawh pawl an zor lai ti ka phan ruangah fak pin ka chim lo. Cucaah cun atu ah Hakha mipi nih complain an ṭet bak an duh bak lo. Atu rak sa ru rak thei dih na an duh hrimhrim lo. Hakha mipi nih thi dih lo din duh lo. An duh bak lo. Ma cucu rak thei u. Kan ning zak seh. Nan rianṭuanmi nan i peknak kan kan upat hna sihmanhsehlaw min pakhat duhnak men in Hakha kan muai thai cun kan palh lai. Yazawi na nan min a tang lai. Chin tuanbia ah Chinram khangtu hrawktu ah naa tel sual lai. Cucaah cun atu hi atu direct in rungtlang ka ding lak ding timi issue atu in tu na si cun atu hi rep caan a si. Tu lio caan hi zei caan dah si? Chinpi Chin an luatnak dingah riahcaw vai lam khon caan a si, kan hriamhrei tat caan a si. A zohtu zong ṭha tein ngai u, ṭha tein ruat u. A si cun phaisa tuah hau kun ma? Rungtlang laknak pakhat i dothlennak a kal ne ti cun rak i ruat rih. Ka kha si rih lo. Meithal kaa tlaihmi rungtlang laknak a si cun a niam tuk. Kawl ralhrang uknak i luat kan duh a si cun rungtlang hi lak caan a si rih lo. Lak caan te kan lak kha luat cu si. Rungtlang atu hi a hmin hlan ah kheng chung sa a ummi hi cu cu rengreng in le Falam pawl nih in kan ti ruang ah la meithal naa tlei tung i na kah lo cun ti ruang bia i fa sek men ruang rang i kan tuah cun kan hruh hram dih lai. Kheng chung sa kha kan vaivuanh dih lai. Rungtlang kan kap lai lo tinak a si hrimhrim lo. Kan kah hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw atu ah a hmin rih lo. Tlangcungmi vialte nih an bawhmi cu Pa CPB, Communist Party of Burma timi Tikhin Tanthun Tikhin Zin, Tikhin Ba Ting Tin te pawl, Phiat le Phiat Sisi timi Pakuyu ma ah Unu te chan ah Kawl ralhrang pi nih a doh khawh lo caah Kawl ralhrang changtu bak a simi a doh khawh lo caah phiat le phiat si yin a doh i a chei ti lo i Sianram ah a kal. Kha tikah Sian i Sianram i Kukan te wah te Usi Usawng hna i Kukan te wah te kha Kawl ralhrang lila nih a hman hna i meithal zun khat mit phet loin atu i Kawlram chung i Kupai Aucho Khunya data vialte khi an ngahnak. Kha bantuk kha tu tlangcungmi hriamtlai pawl a fim in a bawh bak in an bawh mi si. Atu ah CNAF kan pale nih an hmuh tuk i an bawh bak lai ti ka zumh bak mi si. Cucu pawl nan duh cun ani le thla tiang cun fiangfai tuk in ka chim khawh. Tikhin tan thun paku yuma a tla. Kha kong kha ka huam bikmi le ka theih bikmi si. Zei ruang dah ka chim? Kawlram nainganyi cu a thlihran in kal haumi si. Khin Ngiu chan ah Thohlayi nih zeitindah kan hruai, CNF nih zeitindah rak kal, tlangcungmi hriamtlai phu zeitindah an kal. Atu Min Aung Hlaing chan ah Tasenese Khun Si Sin chan ah zeitindah kal, atu a hnu bik ah zeitindah kal, atu hnu bik a kal dah ni Kawl ralhrang nih a thlah. Miuro kha ting na seh ti seu rual a ter. An ting bakin an miphun an zeizong vialte nih hrum dih, ai dih, celh kho lo sivang dih in tuah dih duh hna. Cucu a hriamnam cu tam tuk rih. Atu mi miu pawng i Hlaingku Myo Korea he an sakmi Bomb proof ceiling in a chungah motor pahnih a tuapian a kal khomi chung i nuclear a hmang rih lo. Min Aung Hlaing nih Hakha hrawhnak a fawi tuk. Ka lih ka chim lo. Loka nat rocket hmanh a sermi Kuku Island ah Barack Obama chan ah Tuluk nih radar station a chiah lio zong an buai kha. Kha kong vialte a chim nung ka chim bel cang. Ka chim duhmi cu Kawl ralhrang i a kal ning hi ziahmah vialte ah kan fian lo. A biapi bik in a zohtu vialte zong chimh kan duhmi hna cu meithal tlaih hi dothlennak si rih lo. Rungtlang lak hi Chinram luatnak si lo. Rungtlang a zat hlan i a hmin hlan i kan lak tu ah hin kan i hliam ve. Kanmah le kanmah kan i hrawkhral dih lai. Thil cu a rawh cang hnu cun amah ning tein um kho ti lo. A rawh hlan ah na him hum khu ahcun cucu a fekmi si. Atu ah Hakha mipi nih Hakha CDF bochan in nan thladem tangah an i dor i an in bochan hna lio ah Hakha ralhrang tu kha rak rep hna u, cawlcang kho lo rak tuah hna lo cucu a za bak si. Cucu si lo i Hakha mipi nih nanmah nanmah zarzo in nanmah tangdor in an rak um lio i nanmah nih Hakha mipi zamter ṭhan ding kha cu a poi tuk lai. Ka nolh ta rih ko lai Hakha kong ko ko ahcun. Atu i Min Aung Hlaing do cu chim hlah, Ne Win chan ah kan pa Hrang Nawl nih hin Hakha hi a rak lak hnik cang. Ne Win chan i Hakha Thantlang bakin Ne Win chan ralhrang a domi cu kan pa Hrang Nawl si. Hakha kah ding aa thawh ahhin rawitu a ngeih ruangah Hakha hi an rak la kho lo. Zeidah chim ka duh? Tuanbia um. Hakha hi hi bantuk kah in lak phun a si lo. Pathian nih ramdang in ramdangmi siangbawinu le siangbawipa hna a rak thlah hna an lu phumnak Hakha hi kha bantuk rawk le lak phun si lo. Cucaah cun CDF supporter vialte nan lungthleng seh. Hi ti ti kan ti tikah a hmunhma bak i rianṭuanmi CDF kan fa kan nau le nan ngaihchia hlah u. Nan zumhnak, nan i peknak, nan thiamnak kan upat. Kawlrampi dothlennak hi kan hmuh thiam hau. Atu ah CB tham cu Kha bantuk khua an ruah khawh lo caah pei AA hna nih sawm i Kawl hmenh nih a celh lomi AA hna nih sawm i atu ah Palewa, Mindat, Kanpalet, Ṭawngpain ah an ek vialte ruh cawk lon atu mipi nih an tuar. Atu Falam zong an nawinok dih a him ma Chinram? Tidim tah a him ma? Falam nih a langhter ko. Kha AA umkalnak le luhchuahnak le an sining ding vialte ka chimmi chung ka palhnak rak chim lo mu cu ka palh ahcun online ka din lai. Laikhal hi Rakhine pawl nih an lamthluan le an i tinhmi le an tuahser lai ding vialte ka chimmi chung ka palhmi ma cun online lawka in ka ṭum lai. Tuzan ah credit i lak ka duh caah ka chimmi si lo. Hakha Thlantlang Chinpi Chinland a daw taktakmi nih atu lio ah Rungtlang lak an duh lai lo, lak caan si lo. Rungtlang men nan lak lo ahcun zeizei timi tham cu rawk seh, vaivuan dih ve hna seh tiin duh ca pei si cu. Kan caan a chia ti a ṭha ti lo, minung lungput a dik ti lo. Hakha rawk ve seh, Myuro zong lo tlau dih seh ti an duh ca si. Falam i tu i CB te hna aumi khi khi an ka leng in an i nan an chung in an ṭap cu. Falam an lakmi khi mitlerhnak le teinak ah an hman nain an chung in an ṭap. Hmu u, Hakha Thantlang vialte. Tlerhkhawnnak le teinak ah an hmanmi khi rawk ve na seh timi hnahchuahnak lungput in chimmi si. Kha hna ṭukṭek i fa sak in ma Rungtlang cu lak kan timh lai. Mah ca khan Kawlram tuanbia te hna kha heh tiah ka va puak dahmi si. Cun kha bantuk in Rungtlang lak ding in a su a tunmi ṭukṭak pawl tam deuh CD Hakha CDF supporter cheukhat tam deuh cu biatak si. Kawlram tuanbia a chim bak in kan chim khawh hna lai. Cucaah cun ngol bak uh atu hi nan ni tinhmi nan khuakhanmi let caan bak a si. Rawl khon caan, hriamhrawl khon caan, mipi zong nih a lei in thawh caan tu a si. Kawlrampi hi a dai te lai. Kha vun tuah ko si cun atu bak ah hin ti tukum chung bak an ti tukum chung bak ah rungtlang lak ding in an khiah dih an chah dih cang al awk ṭha in chim dih cang Henry nih chim kha mu nan duh lo cun a chimnak video kha Tianza nih live ah khan ṭha tein chim u a ngah ti lo debate caan zong si ti lo a timi vialte kha kha Hakha Rungtlang cun vun lak lai CDF thantar an thlai lai khi dih hnu ah Kawlrampi dothlennak kum zeizat a rauh lai. Kum hra rau seh law Hakha mipi thong 30 kum hra chungah Chinram khualipi a dih. Kum hra chungah Kawlrampi i him lo ahcun sicun tangka thawh ta hau ti ma timi pawl kha nan i ngaichih tuk te lai. Hi chan in khua ruat hlah u. Mi nih an kan timi fahsaknak men in thil pipa bia kan khiah ding si lo. Kan nek ko hna seh, kutchu kan tu ko hna seh. A biapi mi cu kan dohmi kan theih, kan i tinhmi kan theih hau, kan kawltung kan theih hau. A kan huami, a kan nahchuahmi, a kan rem lomi CB te tu i Falam zilo pawl aumi nih khan cun Hnahchuahnak le ziarngeihnak in teinak ah Falam an lakmi kha teinak ah an hmuh nain an chung in a ṭap. Atu ah a si cun meithal tei cu zeidah ṭhahnem ti, tangka thawh ṭhahnem ti timi kha khua ruat deuh u. Thawh chinchin caan tu si. Nan lungdong hlah seh. Atu a CDF nih tangka nan thawh ve, nan lung a tho i thlan, Rungtlangpi in lakpiak hna seh law kha dih hnu ah Hakha an control khawh lo i Min Aung Hlaing nih a duh paoh tuah Chinram Hakha vialte kan zam dih Kawlram dothlennak pi kum hra kum 15 a rauh rih ahcun Chinmi vialte kan loh ni a si kho hi. Cucaah Rungtlang lak dingin khuakhangtu a sutuntu hi Chin miphun caah tuanbia roling ṭialtu nan si sual lai. Hi ti ti kan ti tikah keimah bia in bia tlu seh ka tinak si lo. Comment tampi nan hmuh lai a ka timi num keimah nih ka chimmi duh loin kha bantukin keimah min bak in live thlahmi zong an tampi cang tu hi. Sihmanhsehlaw khua a ruat taktakmi, a hmu taktakmi nih cun khakha khati khan khua an ruat lo. Cun khati tiah ka timi pawl zong kan doh hna lo. Nan hmuhnak nan pommi nan khan yu chet si sihmanhsehlaw vei khakha a tlamtlingmi si lo. Khakha a si ding zong si lo. A taktak si cun kha bantuk i nan ruahmi kha cu a puan tuk rih. GC caah hmailei pi ca tiang kan himnak ding le kan kawltung taktak kan hngalh kha biapi. Cucu chung i kan kal khawh kha biapi. A karlak ah kutcuhnak te hna, volhpamhnak te hna le mi nih teinak te hna ruang i fah sak i rungtlang lak i tuar dih kha pasal lungput si lo, nusal lungput si lo. Marpa ka biar ka phoih vek vek timi pasal ka biakam le ka tla ṭem timi cu Kan i tinhmi kawltung kong ah zei bantuk ningzahnak le tinak kha in khawh tu kha si. Rungtlang kan kah lai, kan kah lai kan ti cangmi cu pasal ka biakam le ka tla ṭhem let phung si lo ti i thil ṭha deuh a chuah ko zong let duh ti lo cu hruh bak si. Ka bia fak cang seh. Hruh a si. Hi nakin a ṭha deuhmi um ko nain hihi ka ti cang kan ti cang caah kan ti cangmi let phung si lo pasal kan si sual lai lo ti cu nu dok pa dok lungput si. Pasal taktak nih cun hi nakin thil ṭha deuh a chuahnak ding ahcun a biakam zong a let ngam lai. Atu i rungtlang lak colh nakin a hnu deuh ah a hmin tikah thadam te le zeihmanh hliamkhuainak um lo lak khawhnak lam te um ko ahcun kan biakam kan let ruang mi nih kutchu kan tu ko na sa poi lo. Kanmah man man ah hau lo. Na man man ah kha aho min kan herh lo a ṭhing kan ci lo. Maw na man man ah rak chuah hlah. Atu ka hua diu ka zei hmanh poi lo. Hakha a dawmi Thlantlang dawmi nih cun nan kan hua kho fawn lai lo. Voksa arsa kan duh lung in thil kan tuah lo. Rungtlang lak zok ralkap pakhat um lo kan duh cio a hnu hmai kan zoh. Minthan duh in bia chim ning lo tu hin lam tam tuk ka theih ve. Cucaah cun u le nau ṭha tein rak ruat u. Thawh hau ti ma rak ti hrimhrim hlah. A hlei tu in rak thawh, a hlei tu in thla cam. Rawl khon caan a si. Mifim cu teitu te tak simi cu lampi ahcun tuk le den le volh le pam le thangchiat cu ing zungzal lai. Sihmanhsehlaw nusal pasal teitu taktak nih cun a kawltung khi hika in um zungzal. Harnak tampi lak a tlu lai, a kal lai. Mi nih an ti ruangah ah pasal ka bet kam le ka tla ṭem an kan nek cu lai ti man man ah men in thil a khuai mi si lo. Cucaah cun Rungtlang supporter pawl mu upat kan pek dih hna zeihmanh ah kan tluk hna lo. Nan thil tuah nan khuakhan kan duh dih kan hna a tla dih nain atu ah Rungtlang kan lak cang lai tu kum chung hrimhrim ah timi hi thlen caan remh caan a si. Ma cu cu caan te cu si. Atu ah Min Aung Hlaing nih Siorawl a terh. Kawlram chung khualipi vialte ah siorawl a terh. Zum bak u ka chimmi meithal pakhat min pua loin khuapi lak caan hi tlangcungmi vialte nih an bawhmi si. Cucu Kawlram chung zongah a um bak cangmi vui tam tuk ka rak chimmi khi si. Khakha summary ka tuah bak lai ka timi si. Catial a har ca ma cucu summary cu zeicah ti cun Laimi cheukhat cu Facebook le vei tuk tek in kan theihmi khi a pehpar aa peh lo tuk i mi nih an chimmi kan lak chin tikah zeitindah Kawlram dothlennak taktak a kal wah te hna khi tluk ṭhawng tuk in zeitindah kal TNLA te hna khi wah bak nih zakhat zakhat tlaihmi si cu khi vialte an tuanmi a hram pei kan zoh cu a um hrimhrim atu rungtlang lak lo bakin zalong tein lak khawhnak ca nih an bawh tuk. Kan pa le CNF upa lungfim va hal nau an hmuh tuk lai. An bawh tuk lai ti zong ka zum. Ya Kachin, Kawlram chung tlangcungmi vialte hriamtlai phu vialte training a petu Sian hmanh Federated Shan State vawleipi theihmi Shan State men ah Kachin nih cun a bawmh caah Shan Sawbwa, Chainlung Sawbwa, Tingni Sawbwa nih Kachin khi Shan ram chungah khua 47 tiang an pek i atu hi Kukan TNLA te hna an buaimi khi Shan Sawbwa nih a pekmi Kachin khuate pawl Kachin ralkap nih an hngah an ve ni cucu Palawng nih Anmah kupa cu khun ya data khumh an duh ca dok an buaimi si cu. Khi tluk Kachin a ṭhawngmi nih ya mi cina lak ṭung lo. Bamaw ṭeipuai an sungh an zatlakmi an temtuarmi hi nan hmuh dih kha. Kachin kan pale nih an la rih lo. Karen vawleicung um bal rih lomi vanlawng piampe suai min a tuahmi Soba Uci kong cu vi tam tuk ka chim cang. Ka yin kan zama ka jin phan tia me. Let ne cha a ngen khan che li me pio ya. Ka yin pi ti ma piu ya a ti ma piu chin khan ya mi. Soba Uci biafang pali hi biaroling a si. Cucu Bu Aung San chan ah Soba Uci Karen minung Kawl ralhrang nih tam tuk an thah hna caah vawleicung genocide tiang an phan i ICC tiang an rak phan. Kha tikah Kawl ralhrang nih Soba Uci cu an nawl i hihi piahtana hi daihter ko law kan hmuhmi fangkhat kan hmuh cun Bama nih fangkhat hmuh cun Karen zong fangkhat na hmuh ve lai an ti caah Bama tacet Karen tacet khan Tayin ta tacet Bama tacet timi kha aa thawkmi si cu. Zeidah ka chim duh? Karen zong dai tein um. Kachin zong. Yakhain AA vui tampi ka chim cang kha. Sittwe a ting a suimilam tem bak ah rungtlang kan lak lai te vui tam tuk ka chim kha. Zeicah AA sining vialte ka chim tikah AA kong ka chim a lungfakmi pawl nih nan ka do atu Rakhine cawlcangh ning ding vialte ka chimmi a ka palmi ma cun online tuzan ka din lai. Cucaah cun ka chim duhmi cu zaangfahnak tein Rungtlang CDF supporter vialte nan biakam let caan a si. A caan a si. Mipi vialte atu hi pek caan a si, rawl khon caan a si. Rungtlang an kah ahcun lam vialte pit dih lai, san sisa thlakhat a hau lo, ziah hnih ah kan thi dih lai. Hakha mipi kan zaam ahcun kan ning in kan kiar kho ti lai lo. Vuikhat a rawh cang hnu ahcun amah bun a si kho ti lai lo. Minung nunnak a sunglawi tukmi si. Ma cucu siseh chim ding tampi kan ei nain voi ah zeiti hlei i biafang hman awk ka thei lo. Ka hin YouTube ah ka vun zoh ta. Thantlang ka lio ah an zia kha Thi hna sehlaw a rang bik lo him ding. Kha Thantlang kong zong a chuak. I Thantlang kong zong hi tampi chim kan duh lo. Tuak u. Kha Thantlang a rawh tikah kha kha i upa pawl zong ruahnak nan hal hna ma? Atu ah zei ruang dah CBC USA kan pastor tampi in holh lo ti cun hma an neih caah atu hrawng i voi an i thup, an lungfak, an nging, an ngawi, an ning a ṭi, an ning zong a zak, a phunphun um ko lai. Cucaah cun Rungtlang kah kong ah kah kah lo kong lak le lak lo kong ah keimah pumpak a duhmi nih ka hua. Hakha mipi aiawh in kan duh lo. Si cun phaisa kan thawh kun ti lai ma biahalnak thawh chinchin. Rawl riahcaw vaihlam khon caan a si hngerhte bantuk fim u. Bawipa nih cun kan kut chungah a kan pek hrimhrim lai. Bawipa nih atu hi Jonah bantukin keimah zong a ka hman khawh dawk aw. CDF supporter vialte nih nan lung nan thlen i nan hngah ahcun zeitik hmanh ah kan kut hrimhrim a um cang sia. A luat le ahohmanh nan fiar kho lai lo. Rungtlangpi khi ahohmanh nan cawi kho lai lo ya. CB pawl i tlerhkhawnnak ṭukṭek ahcun ma hruaitu pakhat nih kan i zat lai. Nan za tuk ve lo ma? Pasal cio, thei hngal cio mi hi tluk nan nunnak le nan caan le nan family kal tak in caan nan pek lio ah CB pawl tlerhkhawnnak men le mipi tinak men in ma biakhiahnak kan tuah dih lai. Cucaah cun atu cu Rungtlang kah lo ding kha nan target kha remh caan a si. Tuante zei ruang dah ka chim lo. Rungtlang kahnak project i phaisa nan kawlmi a zor lai ti ka phang. Sihmanhsehlaw naitan kha cu pin tuk cang. Rungtlang supporter pumpak he kan i den tikah i al kha ka huam lo. Zei ruangah ti cun pumpak hnorsuan a lo men lai ka ti caah. Sihmanhsehlaw hi ti ti ka chim tikah pumpak nih a ka hmuh kho lomi nan hmuh ning ka pom. Sihmanhsehlaw keimah ka hmuh ning le Hakha mipi kan hmuh ning ahcun Rungtlang lak caan a si lo a hmin lak cu kan lak hrimhrim lai nanmah kut hrimhrim nin lak lai a caan a si rih lo timi te tu kha cun Rungtlang kan lak tikah a kan kap kho lai lo vanlawng a zuang kho lai lo an thiam lo ti hlah u. Kawl ralhrang nih Chinram hrawhnak ah thazaang tam tuk a ngei rih timi kha tuzaan caan ah chim ka duh. Kha kong he pehtlai in Kawl ralhrang hriamnam le a sining theih taktak nan duh ahcun suai nan khawh ṭhiṭhiam a si. Zeidah ka chim duh? Kawl ralhrang a thazaang dih cang ti hlah. Sio rawl si. Sio rawl bak a terhmi si. Rungtlang nan lak bak lai i a huam caan paoh ah a ngiar lai i thing nganpi a ngel ngel bantuk a ngel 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 lai i tlong dihlak in kan lung vialte dong dihlak in i let dihlak in atu ah nihin ah Rungtlang nan lak lai i Kawlram dothlennak kum zeizat dah a rauh rih lai. Cucaah cun nan tha tu chia hlah seh. Thachiatnak a hman ding si lo. Kan ṭan chin ding si. A nan comment ka vun rel lai kan bia kan ngol hna lai. Thlantlang kah lio an zia kha an ṭhin khawh ahcun le a rang bik in info an hmuh khawh ahcun okay. Mah kong he pehtlai in ka chim cang kha ka biaram tawk ah Rungtlang kong ko ko ahcun CDF supporter le CDF nih nan hngalh ko lai. Minung pazet luchuak drone in picture le zuk le zak nan hmuh ko lai. Nan thilri nan hriamnam nan hriamhrei nan i vei ko lai a hmaan ko. Asinatein a fiangmi cu mi nawng lai nih zeitindah khua a khan lai timi kha dawkaw zakhat zakhat nan chim khawh lomi si cu. Hakha zeizat dah rawk lai timi calculate nan tuah kho lo. Hakha mipi thong 30 minung zeizat dah an thi an rawk lai an zaam lai timi kha nan tuak kho lo. Inn le lo cum rih seh chaw le va cu kan kawl khawh ṭhan lai nan ti sawk lai. Minung nunnak a sung tuk ti nan theih. A si ahcun biahalnak kan lut hna lai. Rungtlang cu atu kan vun lak dih. Cucu Chinram a luat tinak si ma? Kha Falam an lak a luat ma? Falam mipi in kiar ma? Kawlrampi dothlennak a dih hlan lo paoh khi ti khin um lai. A hnu cun khuarup ca chuahtakmi khua a cang. Cucaah cun Hakha cu zeitik hmanh ah zeitik ka ti selaw ka bia ngai u. Hakha cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo. Pathian nih a thimi siangbawi te luphumnak si caah ka bia hi Bawipa zong nih thlawchuah lai i Profet Jonah bantukin thlawchuah lai i CDF supporter pawl vialte nan lung aa thleng lai i a him ko lai. Nan ngaih lo tu ahcun a tlawm tam si. A fiang bakmi a fiang bakmi cu atu lio ah Rungtlang kan mawi thai cun a tlawm tam. Kan theih khawh lo caah kan theih khawh lomi cu kan chim lai lo nain a fiang bakmi cu a din lai. Cucu dennak ding cu tam tuk a ngei rih ralhrang nih. PP216, 33.5 US billion bomb proof ceiling i nuclear an sermi chungah khin zeizat dah um? Kapasa Kakuai PC sehzung 25 chungah pazeizat dah an lak? Kuku cu na rocket pathum fry kai cum rih seh. Mah ca cun Kawl ralhrang nih Chinram hrawhnak a tam tuk a ngeih rih. A fawi tuk. A nganh zong ah bom a puah chung paoh cu a rawk thluahmah. A puah zat kha a rawk. Cucu kan theih ding si. A puah zat kha kan thi. Cucaah cun nan comment. Ralkap kuttang um hi Um rih ko ne u. Mah ka kan leh rih hna la. Atu hi Rungtlang lak lo khi ralkap kuttang ah um nan ruah cu. Rungtlang lak khi ralhrang tei si rih lo, Chinram luat si rih lo. Ka chim lengmang cu kha a si cun Palewa Kanpalet lei ah tu ah CB nih AA nih ruah i ralhrang num ti lo nai tiah kha AA nih pahnih bak nih mu Chin nu an tlaihhrem. Kha vialte kha ka chim ka zong he le he ti online mi fiar khu pawl fek a khong la mi vaivuan pawl tam tuk AA kong ka chim po ah thah le nawn tiang nan chim nan au. Ka chim mi vialte ka lih mi le ka palh mi ma cun tuzan bakin lai khal hi online ka tlum ka tum lai. Ka chim chung ciami vialte tling dih atu ah Mizoram i AA nih MDF Mara hmang in a khun ko mi khi India tangka in Sin le ua le Sui le ua hrawng amin pakhat ka vun pi khi ka hrawng men akin India tangka in nikhat ah rupees in a ting wuncin peng a hmuh ni fatin te tuak motor fa mi pakhat ah 300 a ngan mi 500 dasi pipa pung pakhat ah 800 an ko na motor ngan nih zeizat dah phor nikhat ah Mizoram motor tam khi zeizat dah kal nikhat ah motor 200 kal na sala a tlawm bik 500 an 200 cu kar kha vialte kha AA nih ei atu ah Tawngpain vialte AA nih uknak an ran mipi an tli an zam i kha ralhrang cun doi CB nih ni sawm na i a him ma cucu Chinram luat si ma cuca pei Palewa Tawngpain le kan unau pawl zong AA le CB lei ah an ṭang i an ram i him ma Lawngtlai ralzam vialte an kiar kho ma atu ho nih dah uknak a kalpi Rungtlang nan lak zong kha kha si lai. Rungtlang kan lak ding Kawlral Kawlram uknak pi kum zeizat dah a rau rih lai. Nizan ti ni CDF supporter hrawng kan tuan i Kachin te wazin pawl kan chuah hlan in ramkhel a tuahmi Kawl ralhrang a kapi let ne seh zung zong a tuahmi Ngingchen Yi zong a la belmi hmenh nih a bawh an bawh lio i nang le kei nizan ti ni na ngai yi kong zong rel lo mi si cun ralkap kuttang um kan duh ningzak si thawh tu rak thawh deuh Rungtlang lak kha ralkap kuttang um kan duh si lo naa tinhmi kha ṭha tein rak ngai u. Dothlennak kan tuahmi khi rungtlang lak si ṭung lo. Rungtlang lak cu um rih seh. Rungtlang lak lawng khi siseh law rungtlang lak hlan ah Tidim hrawng khi Kusilabo hrawng Thantlang hrawng lak thiamthiam a hau hmasa rih fawn. Khakha cu ral lei vei kan a va si. Cucaah cun kha CB pawl zong chim rih ka duhmi cu CB pawl nih nan lak ve ding hrimhrim si nan lak lo ahcun Hawaii sa an lakmi pawl kan innka hna la kan lak lai rak um na zakha bantuk an chim rih ahcun Hakha Thantlang Falam thencheunak bia men a si. Naite video ka ṭinmi pa zong kha a herh ahcun nan chimhhrin ding si. Kha bantuk kha Hakha Thantlang Falam karlak huatnak thlaici tuhtu men an si. Anmah tam nih cun naka kirawk ve selaw vaivuan dih hna seh ti huatnak thlaici remlonak thil ṭhalo pen tuah cu an kaan an ni teinak le nifa seknak seh tiah an chim nain an chung in a ṭap khi. I ngaichih awk a ṭha ti lo, let awk a ṭha ti lo, khiah ṭhan awk a ṭha ti lo, an mang a si lo. Kan chimh hna. Cucaah cun mi va teinak men, mi va piannak men, manah men in nangmah le keimah manah te hna cu tla dih seh kan ram luat biapi. Ya kan kan fa kan nau hna nih an nunnak an pek. Nang i mah lak i pasal kan bia chim cangmi Falam nih kan nek tuk timi khakha bantuk inn khawh ah khan hruaitu na sinak cu si. Cucaah cun atu i CB pawl hi CB sawm le sawm lo kong he pehtlai zong in CB pawl cu Rungtlang hi kan lak hrimhrim lai fawn ah a caan si lo kan ti bia kha si. Kan lak tik zong kan sawm hna lo. Zei ruangah anmah zong nih an kan sawm lo pin annih cu zei bantuk dah an i sawm? AA. AA hi Chinmi cu chim hlah Kawl min nih a celh lomi si lengah biaknak aa dangmi an si. Cucaah cun biaknak zong a hnu ahcun influence a kan tuah lai i AA aa sawmmi phu cu bodah zong an lut dih te lai. Biaknak he siseh, nunphung in seh, ziaza in seh, cu lawng si lo kan ram a kan chut a kan eitu an si. Cucaah tlawngpan kong vui tam tuk ka chim cang a kum in. Chinram nih kan i ngaihmi Kalatan Simanking ti lam pakhat te hmenh khi zeitluk in dah ui a um timi kong ka chim cang kha kha ka bia ka vun pel lai. Chinram ah tilam pakhat hmenh um lo. Chinram i tilam ummi cu Kalatan mit a si ma cucu international seaport um khawhnak si sit tuai in khikhi Kalatan Palewa hrawng hrawn in India Kolkata Bombay tiang in tilam thonghnih kum 11 in simanking an rak tuahmi si. Dollar zeizat an thap vialte kha ka chim cang. Ka cinken cawk ve ti lo tu ahcun. Kha kha Kalatan simanking zong kha AA nih a duh lo kham i kha kha zong kha AA nih siang lo AA kha khoi kan dah luh lai chuah lai. Tam tuk ka chim a ngai bel min an um lai. A tling dih ko lo mei tu. Palewa in a chuak dih ti ma. Kha ṭawngpai cu ralhrang kan duh lo tiin kai kha ralhrang num ti lo a him ma? Kawlrampi a him hlah lo him lo cu pinah Kawlrampi a him hmanh ah khin AA kut in a him ti lo khi. Atu ah Falam an lak i him ma? A him naisai lai lo zoh u. Thantlang khi khuarup ah aa cang cang. Chim ka duh lo hi ti ti ka ti lengmang tikah mu phun dang lo sual lai nain kan hmuh kan ton cangmi hmanh hi example i kan lak khawh lo ahcun zeidah kan ruah? Nangmah le keimah te hna hi manman ah te hna ruang i Hakha va lak ding phun cu ningzak tuk kan si lai. Kan rianṭuanmi vialte hi kanmah mithmai kawl duhnak ah si kun lai. Nang le kei mithmai hmuh hau lo. Cucaah cun a duhmi nih ka hua u. Fawi te lakin meithal tlaih cu hau ti ma, tangka thawh cu hau ti ma, ka dawt le hna a phung si lo. A phung si lo. Ka vui tam tuk ka chim, a tlangpin ka vun nol dih lai ka ngol lai. Dothlennak zeitindah kal timi. Kawlram independent ngah ka ah Tuluk i Mao Zedong nih influence a rak tuah tuk caah Tuluk i communist ram a si khawhnak Mao Zedong kong ka chim bel cangmi an vum ko seh. Mao Zedong nih Tuluk pi cu communist ram ah chiah tikah macu cu communist cu Kawlram ah an lut ve i Kawlram independent a ngah bak ah hin Phasa Bala le Communist Party hi an buai tuk. Communist in ma kan i hruai le Phasa Bala an ti tikah Kawl ralhrang le Pakapa pawl kha an i ṭhencheu. I cuticun hlan lio cu communist wada khan Pakapa khan kal i atu tasen hi sekhun ah Myopai Nginawng Mahamai nih influence a vun tuah i cucu ho nih dah ni cawn ve ti cun CB pawl nih ni cawn kha ka chim ciami lawng te si mu. An i cawn i Myopai Nginawng Mahamai step design ni cawn zei ruangah influence a tuah tuk hna Kawlrampi sakhan vun lak thluahmah vun ting thluahmah sihmanhsehlaw sakhan pakhat ah zeizat dah a man a si ti tuak loin minung thap in sakhan kha a lak. I tase ni se kun khan vun tu tase ni se kun hi ku kan pi ne pen le ya si yi si e ka ti mi kha atu tling ma tling thiam thiam. Cucaah cun atu caan cu zeidah vun si? Min Aung Hlaing nih khati khan sio rawl a terh thluahmah lio si. Miu paohpaoh ah tikhan a chia la kal tak lai sio rawl kha. An vun lak dih bak in a huam ca paoh a den lai, aa chok lai, aa vak lai. Annih kha cu a duh a Russia he an i tong lai, a duh a Tuluk he an tong lai, a duh a Kukan he an i tong lai. Cucu na hmuh ko ahcun zeidah nangmah le manman ah te hna cu na va chim ngam a herh lo. Ka Hakha le Rungtlang le Chinram ka daw ko ne ti cun rak sar video hi. Kha kong he pehtlai in keimah min chalh in live a thlahmi zong an tampi. Cucaah cun rak hmu hna seh. CDF Rungtlang zong nih rak hmu hna seh. Nan comment ka vun rel ngol. Atu ah atu la hlah u na ti i zeiti ah dah an lak hmasa. Mah vialte ka chim ahcun nan tlaih khawh lai ti ka zumh. Atu hi Tayin-ta hruaitu mifim tampi nih an cuanh lio si. A caan a si rih lo. Rawl khon caan si, hriamnam tat caan a si, thazaang lak caan a si. A caan a phak bak ah khin Rungtlang ah khin meithal puah hau lai lo. Meithal na puah hmanh ah Hakha rawk lai lo. Hakha mipi zaam hau lai lo. Atu vun tuak u Hakha mipi khi tluk eidin hmanh kan har cang zamnak le vei cu chim hlah u. Hakha mipi nunnak khi zoh u. Ayawati Sakaing, Mausongkha te bu naka te dangdang, Tayinta dangdang khoika men an lut rih lo. Cucaah cun kha bantuk in meithal puah loin sakhan tingmi kha Kawlram tuanbia fiang tuk in um. Khakha kha atu hi a ra ṭhan dingmi cu si. Kha bantuk step te kha a ra lai. Na duh lo ahcun tuah fawn, a tling fawn lai kan chimmi. Aa luai le lo. A tlawm a tam tu kha kan chim kho. Sihmanhsehlaw a si hrimhrim lai. Na duh ahcun Rungtlang la a tling hrimhrim lai. Chinram hrawhnak Kawl ralhrang nih hriamnam a ngei tuk rih. A zeihmanh a ti nemmam rih lo atu ah khin. A langhla ding kan buai phan i si. Pi ne hi dawkaw a ṭih ko cu. Aa fah sek tuk cu. Mi uro te hna a khiar lo cu. Pi ne pakhat hi pi ne sungh hi. Kanmah CDF, PDF nih teikha kan nei cin mi Aung Hlaing teikha ngei tuk. A teikha siang nemmam lo. Pi ne sungh dingmi teikha hi Teikha le teikha a si ahcun rawhralhnak men a chuak. Kha kan hmuh thiam lai. Tikzum kha siseh kaa lawm. Nan comment zong hi tam deuh cu vai ah a theithiam lomi zong cu um phung a si i a fiang bakmi cu siorawl a si. Mu siorawl a si cun CDF Rungtlang pawl zong in i pheh ko lai lo. Rungtlang laknak ding ah phaisa hmenh kan tat chiah in an kholh cang bakmi a si i hihi a caan bak a si ka ti caah ka chimmi si. Ahohmanh pumpak kan uah hna lo. Rianṭuantu CDF kan fa kan nau le vialte upat kan pek hna. Nan lungdong hlah seh. Hi ti ti kan ti tikah Rungtlang lak le kah le lak nan duh tuknak le nan i biataknak, nan hngah khawh lonak, nan theih tuknak, nan tei tuknak kan hmuh tuk, kan theih tuk a caan a si hrimhrim lo timi tu kha kan theihpiak ko. Mipi nih an in nawl hna. Mipi nawlnak hi kan ret cawk silo inbox ah tampi pumpak min chalh zong an in an in nawl hna. Falam a rawk tu Falam mipi an ngaihchiatnak kong zong tampi um ka chim cawk lai lo ca khan zapi aiawh in siseh keimah pumpak aiawh in CDF Hakha nih Rungtlang tawng hlau atu hi kha bantuk phalen kha let caan remh caan a si timi tu khan ka bia ka vun donghter lai maw ka lawm.